väga hea. Nüüd on kõik valmis. Et minu nimi on siis Mihkel ja mina olen siis olnud Skyway, lühidalt vajatan endas ka. Et olen olnud siis Skyway investor juba üle 3 aasta. Ja on olnud väga siuke sündmuste rohke seiklus, või ütleme, 3 aastat. Olen saanud käia mõlemal korral siis, mitte mõlemal, vaid 2 korral siis Valgevenes ja ka Araabia Ühendemiraatides, kus meil on siis ökotehnopark, siis on Valgevenes, Minski lähistel, Marina Korkas. Ja see on siis üldse esimene, mis ehitati. 2015 algaski siis seal esimene nii-öelda paigaldus. Ning Araabia Ühendemiraat natuke vähem kui 2 aastat tagasi ehitused. Et vajalik on see siis tegelikult selleks, et me saaksime endale sertifitseerimise, demonstreerimis nii-öelda keskused. Ja sertifitseerida on siis ju vaja tegelikult. Üks on siis nii Venemaa, Valge standardid ja ütleme siuke ida pool, siis on Euroopa Liit eraldi, et ka Euroopa Liidus algasid eelmise aasta lõpus siis sertifitseerimisprotsessid ja muidugi siis troopilised kliimad, kus on jälle täiesti teistmoodi, seal on kuumus, niiskus ja hoopis teised nii-öelda ilmastikolud ja vajadused, et selle tõttu ongi hea, et meil on niimoodi mitmes kohas. Et loodetavasti siis ka varsti peaks tuleb siis Euroopa Liitu, ehk siis see sõltubki, et vahest tehakse ka niimoodi sertifitseerimised, tehakse nagu testprojekt või pilootprojekt, kas või mõne kilomeetrine lõik ja selle käigus siis sertifitseeritakse tehnoloogiat. Et Euroopa Liidus võibki täpselt nii juhtuda või siis tuleb ka eraldi park, demonstreerimise sertifitseerimiskeskus siis, kus siis algab siis Euroopa Liidus kogu protsessi käitamine. Sest üldiselt ilma sertifikaatid, et on lihtsalt väga keeruline turule saada, sellepärast on neid vaja. Ja Araabias siis algas ka nii-öelda teise juba trassi, siis teise trassi ehitus käib ja peaks lõppema iga hetk, aga esimesel trassil on siis 2 mudelit. Et üks on siis European Unibus, ma näitan pilte ka, ja teine siis on nii-öelda konteinerite vedu, mis on küll väiksem merekonteiner, mitte see kõige suurem, 40 jalane, vaid on poole väiksem sellest, aga trass ise on siis see monorail nii-öelda, mitte siis see suurem, aga ma näitan neid pilte siis saab paremini ette. Aga vaatame võibolla kõigepealt niimoodi lühidalt siis ka ajalugu, et mis üldse toimub maailmas, et kindlasti on ka uusi täna, et siis uudistest räägin lõpupoole, ka praegu siis vaatame siis, mis on tehtud maailmas juba või ütleme, mis on meil olemas, aga kõigepealt siis lähme liigi 100 aastat tagasi aega, kus siis juba üks kunstnik ja visionäär nägi ette tuleviku sellisena. Et tegelikult on ta suuresti õigus ja see pilt illustreerib ka väga hästi seda, kuidas meil, ütleme küll tolle aja mõistes, aga kui me ka tänapäeva peale mõtleme, et siis on olemas nii trammid, trollid, autod, ise liikuvad autod juba tasapisi tulevad ja bussid. Struktuur on väga hästi arenenud enamus suurtes linnades ka metrood, maalune transport siis, aga probleemid endiselt kasvavad. Kasvab rahvaarv, kas vasinate arv, teid lihtsalt pole juurde ehitada kuskile, et näiteks Peterburis ehitatakse uusi rajoone praegu, kus pannakse korraga 100 000 inimest, et see oleks enam-vähem sama nagu, noh, ütleme, ongi Mustame piirkond, võibolla natuke vähem, ehitatakse korra rajoonina ühe arendusena ja see kõik jällegi
toob nii-öelda nii linnast inimesi sinna elama kui ka tekitab uusi väljakutseid siis esimese tasandi infrastruktuurile, ehk siis transpordini teedele, sest tega meil ju kuhugile eriti linna sisse poole minnes pole ju ükskõik, mis riiki me kuskile ehitada nagu uusi teid, et me ei saa lihtsalt maju maha võtta ja sinna asemele autoteesid ehitada, ehk siis järgmine loogiline samm ongi ainult üles. Seda on proovitud ka, aga lihtsalt tänapäevaks on välja mõeldud või varasemalt siis on küllaltki massiivsed ja kulukad tehnoloogiad, nagu näiteks parem on monorail, et selle ehitus on juba kordades kallim kui Skyway näiteks ja teiseks siis ta teeb hästi palju lärmi, ta on aeglane küllaltki ja ta on, noh, nagu te ise näete, küllaltki massiivne. Et siin on veel üks pilt sellest. Et Dubais tegin uurimustöö aasta natuke peale tagasi ülikooli siis erialase kursuse töö raames, et see avaldati ka, Telegramis avaldati see töö, üle 24 lehekülg on see pikk ja uurisingi siis erinevaid tehnoloogiaid ja Dubais on näiteks monorail, siis selle maksumus ühel kilometri oli 70 miljonit dollarit, ehk siis Skyway on seal kuskil 5-10. Et see on märkimisväärne vahe ja to 70 oli siis tegelikult juba 10 aastat tagasi. Aga Saksamaal on näiteks selline tehnoloogia välja töötatud samuti teisel tasandil, ka aeglane ja muidugi kui tugitalasid vaadata seal vasakul jõäärset ala vaadata, siis seal on need tugitalad, mis hoiavad siis seda konstruktsiooni üleval. Et need asetsevad selli cirka iga 15 meetri järel. Eks ta peab hästi tihedalt olema jällegi linna pilti, ma ei tea, kas seda väga tahetakse, et pigem mitte. Ongi sellised jõäärsed alad või sellised, kus on rohkem varjatud. Siis muidugi Hiinas on selline, see on nagu tramm, ta on lihtsalt tagurpidi tramm, muud vahetal ei ole. Ja selline siis üks tehnoloogia veel olemas. Siis muidugi metroo. Ja metroo jaamad isenesest Venemaal on näiteks västi ilusad, et see on üks põhilisi. Metroo on ka kiire veidi. Küll aga näiteks kui me Jaapanis võite ka ise YouTubest otsida, siis Jaapanis on videod, kus on eraldi palgatud tööjõud, kes siis lükkab inimesi rongi ustest või metroo ustest sisse, sest et nad lihtsalt ei mahu sinna ja nad pressivad nii palju kui võimalik inimesi peale, et jõuga lükatakse viimased inimesed sisse. Et see, mis toimub, see tunglemine on päris karm mujal maailmas. Ja siis on veel tehnoloogiad, on selline, see on siis selline keti ja tõmbamismeetodil, ehk siis teeme see vasakpoolne pilt. Tegelikult sarnaseid asju on kasutatud isegi tuhandeid aastat tagasi leit, et siis kasutati kive ja puitu ja kõit, aga leit, et on sarnaseid teesid nii-öelda olnud, aga põhimõte toimib siis sellel, et tõmmatakse nii-öelda vagunit edasi. Siis vagun ise püsib paigal, just kui koha peal või trassi peal, aga siis see kõis või kett, et siis see liigub ja selle kaudu siis liigub ka see masin, ütleme, või sõiduk. Mal pool on näha, et täpselt sama mehanism, et see mootor asub siis ühes otsas ja siis see kerib ja siis läbi selle siis need kondlid samuti liiguvad. Ja, aga mina toon teid nüüd uude ajastusse, 21. sajandisse, et see, mida on doktor Anatoli Onitski, kes on siis Skyway autor ja selle tehnoloogia looja ja kontseptsiooni kokkupani ja patentid omanik nii-öelda, ütleme siis Onitski String Technology ettevõtte kaudu, mille siis ka osanikud on kõik, kes on Skywayse investeerinud. Ehk siis see kooslus, mis ta on teinud, et siin ei ole nagu mitte midagi, ütleme, metall on mootorid on mootorid, siis trossid on trossid, aga lihtsalt see on eelpingestatud tross, on pandud metallkonstruktsiooni sisse ja täidetud üks erilise täidisega ja kaetud siis on see metall, ütleme, relsid on veel erilise materjaliga, et võtta veel müra taset maha. Ning see, kuidas need mudelid seal ise
toimivad ja ennast peal hoiavad, ehk siis see kinnitumissüsteem ja see kogu ratas mootorisüsteem, et see ongi patenteeritud ja kokku pandud see kogu kooslus on siis see, mis teeb ta eriliseks. Ja no, siin on nii palju erinevaid punkte ja kõige nende juurde me siis ka jõuame. Et vaatame siis, miks Skyway? Mis on siis erilisemad selles kui teistes tehnoloogites ja miks on sellel väga suur tulevik? Esiteks, ta on innovaatiline, ta on meie ajastu nii-öelda tehnoloogia ja tema välimus juba ja kõik see kaasaegne, et täpselt samasugune mudel ongi siis juba esimene rada nii-öelda 400 meetrit on valmis Araabia Emiraatides, kus siis käidukatsetused algasid koos inimestega samuti. Ja täpselt sellist ongi siis võimalik see näha ja loodetavasti saab ka sügisel minna koha peal, siis kui Expo toimub, kellel on vähegi huvi, et olge informatsiooniga kursis, et võib tekkida võimalus, et saab minna ühise grupina ja kui ühise grupina juhuslikult ei saa, siis ise saab ka kindlasti, kui te lähete, peaksite minema sattuma Araabia Emiraatides ja Dubai lähistele, siis rentige auto minge, sõitke läbi sealt, et seda on ka aja tagant niimoodi on võimalik näha, kui juhuslikult siis ei saa. Mina olen ise seal kaks korda käinud. Esimene kord siis, kui alles olid ainult nii-öelda maantehäris Skyway lipukesed välja pandud niimoodi mitme kilomeetri jagu ja oli ikkagi kõrb tüü plats ja teine kord siis, kui oli juba esimesed tugitalad olid samuti püsti, aga midagi liikunud veel. Nii, siis mis meil veel? Sellest ma juba natukene rääkisin teile nii-öelda rels ja kogu see konstruktsioon. Et mis selle teeb eriliseks on see, et siin ei ole, ütleme, see eelpingestatud tross kõigepealt, mis siis hoiab teda püsti, et see annab ka võimaluse mitte paigaldada näiteks iga 15 meetri tagant järel, nagu oli seal Saksamaa tehnoloogial, mis Saksamaal kasutuses on, et neid tugitalasid, vaid võib kuni 400 meetrit lausa need vahet jätta. Läbi selle sama süsteemi siia saab tuua ka eraldi sidesüsteemi nii-öelda toru või paigaldis teha selle sama täidise nagu sisse. Ehk siis saab näiteks interneti või elektrit vedada läbi selle või muid ütleme valguskaableid või mis iganes sidesüsteeme ja kaabeldust vaja vedada on. Et see on hästi vahva. Ja muidugi masinatel endal on aku, siis rada on elektrifitseeritud. Siin on nagu mitmed lahendusi ja samuti saab väga efektiivselt juba ka tegeleta sellega, et päikesepaneele kui ka tuulevoogeneraatorid siis selle sama trassi külge paigaldada. Eks siis see energia, mida on vaja siis masinatel sõitmiseks elektrit, et siis selle saaks ka see kogu konstruktsioon ise toota. Et see teebki selle hästi vahvaks. Ja see, mida te praegu just nägite, oli monorail. Mina kutsun see niimoodi, ütleme monoreiliks, kus saab ühes suunas korraga üks seade liikuda. Ja see on siis double rail, ehk siis siin on võimalik liikuda siis mitmes suunas ja nii peal kui all. Et see teebki ka eriliseks eriti kui võrrelda näiteks trammiga teda või rongiga, siis rong saab liikuda ainult ühes suunas ühe rõõpapaaril korraga. Ja aga Skyway saab liikuda kahel nii algu peal. Või kahes suunas siis. Siis muidugi ökoloogia on järgmine samm, ehk siis pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et jällegi võrratult hästi sobib see ka looduskeskkond, et ta ei jää silma kriipima. Ja kui ma ka seal ökotehnoparkis näiteks ise koha peal käisin, see oli hästi lahe oli vaadata, kuidas mingi aega harjub ära ja ei pane tähelegi enam, et seal 15 meetri kõrgusel nii-öelda unibus sõidab. Tollega ma sain muidugi ise ka sõita, et see oli tõesti vahva kogemus. Aga jah, peamine ongi siis elekter versus siis ütleme sisepõlemismootorite kasutamine. Ma liigub ühe enam sinna suunas, et varsti meil ilmselt ei lubatagi linnas sees sõita muu autoga kui hübriid või elekter. Ja no see on ikkagi aastate kaugune tulevik veel, aga ikkagi olen lugenud neid direktiive erinevaid norme, et tahetakse ikkagi tekitada siuksed parkimisalad linna äärtele, kus siis inimesed saavad jätta oma autod, sõita siis ühistranspordiga, mis toimib siis taastuva energial ja elektril, sõita siis sellega linna sisse või vajalike kohtadesse ja seal siis edasi juba toimetada. Et,
Et see on kindlasti üks punkt, mis Skype kasuks räägib ja teine on siis näiteks, mis teda teeb ökonoomseks ja ökoloogiliseks on tuule siis takistuse väiksus. Eks siis see on ligi 10 korda väiksem on tuule takistus Skype puhul, kui näiteks auto ja isegi superauto puhul tuleb see siis peamiselt tema kerekujust ja teine on siis ekraani efekt, ehk siis tuul saab väga sujuvalt ja mõnusalt minna siis Skype mudeli alt läbi ja ei ole seal nii-öelda asfaltteed nagu autol on, mis siis tekitab tuuletakistust. Siis on erinevate teede maastikolude nii-öelda kaitse, ehk siis teisel tasandil asume, siis meid ei mõjuta. No esiteks, kui me vaatame parempoolse pilti, siis me saame minna üle mägede või mägede kõrvalt, et me ei pea nagu täna tehakse, et õhatakse Skandinaaviamaades nii-öelda graniitmägesid, kaljusid ja siis selle läbi tehakse siis teesid. Seda pole otseselt tarvis teha. Ja teiseks näiteks vasakpoolselt pilti vaadates, kui uusi näiteks rongiteid tehakse, siis kaevatakse ligi 7 meetrit maa alla, kõigepealt, et täita see täidisega ja seda kogu trassi lõikes. Ehk siis, kui näiteks me mõtleme Rail Baltica peale, siis seda ju... No, see on 100 kilomeetrit, mis tähendab seda, et tohutult peab tooma täite materjali kusagilt, et seda kõike täita. See on meeletu ressursikuru. No lisaks esimese tasandi tee takistustes puhtaks tegemine, mis on järgmine nii-öelda ressursikulu. Selle asemel, kui me saame näiteks paigatada lihtsalt iga 400 või 200 ja tõstada hoopiski tükki trassi õhku. Ja saab kasvada ja elu saab õitseda nii-öelda trassi all samuti. Et siin on ka näha seda pilti ühte, mis illustreerib päris hästi seda, mida ma just rääkisin. Siis samuti me saame minna väga mõnusalt üle jõgede, järvede, merede, et väinade ja nii edasi. Eks siis ei ole ka vesi takistuseks, et ka see toimib. Hästi. Mm-hmm. Nii, ja siis populatsiooni kasvust, et ma rääksin seda, et inimesi tuleb juurde, see on teada kõigile. See toob kaasa selle, no muidugi ütleme üldse üleüldine maailma areng ja inimeste areng on viinud meid sinne, et meil on täna võimalus või no ütleme heaolu on niivõrd hea, et praktiliselt igal pereliikmel on täisealisel pereliikmel või juhtimisõigusega pereliikmel on oma masin, et kui vannast oli vankrid esiteks mitte väga ammu aega tagasi ja siis tulid autot, siis oli pere peal üks auto, siis täna on ikkagi neid kordades rohkem ja see muidugi on ökoloogiale ka suur põnts, eriti kui me räägime sisepõlemismootoritest ja jällegi pidev teede juurde ehituse vajadus on, ühel hetkel neid lihtsalt ei ole kuhugi enam ehitada juurde. Ja üleval pilt paremal pool siis illustreerib siis sadama alasid. Samuti on kaubandus aina aktiivsemalt käimas üle kogu maailma, mis tähendab seda, et me üha rohkem rannikuala ehitatakse siis sadama kaideks või ütleme tokideks, kus siis tuuakse kaup, laetakse peale. Et jällegi Skyway saab selle ära lahendada sellega, et kuni 5 kilomeetrit vee kogu peale saab tekitada üks erilise platoo ja siis sealt saab tuua trassi mandrile, ehk siis laevadel ei ole vaja enam tulla maisma ligi või maisma, otse maisma küljes oleva sadameni, vaid nad saavad selle juba merel 5 kilomeetri kaugusel siis maismast nii-öelda oma kauba maha laadida, mis tuuakse oluliselt kiiremini kui täna veautot toovad siis mandrile ja siis vajaliku sihtkohta. Et siin on ka näha mõned illustreerivad pildid, et need on nüüd küll Araabia Ühendemiraatid. Nii. Aga vaatame edasi.
Kolmas punkt siis jällegi palju küsitakse minult seda turvalisuse aspekti veel on nagu kuulnud. Et mis ma muidugi soovitan on see, et on selline raamat nagu 100 küsimust, 100 vastust, mis on Junitski poolt siis ajale kõige enam küsitud küsimusele siis vastused. Ja seda on siis võimalik nii keeles 100 questions, 100 answers, numberitega 100 siis on võimalik saada internetis kätte ja eesti keeles on siis võimalik kas siis minule kirjutades või võttes ühendust, siis ma saan saata. Need on sellised raamatud olemas täitsa. Aga turvaline ta on, et kui isegi kord pidi keerata, siis ta püsib kenasti reelsil. See on selle sama kinnitussüsteemi tõttu ja ratasmootorit oma pära tõttu. Ehk siis toiata nagu ämblik kinnisel ka suurtel kiirustel. Siis lisaks sellel on tal selline tark intelligentne süsteem, ehk siis silmad on 360 graadi, et Junitski tegi kahe katse, et ta jooksis nii-öelda trassi ette, ja mida te näete seal, ütleme, kui sellel antud slaidil paremale vaatate täitsa nurka, siis seal on nõkko maja, puust maja, ja selle ees on siis selline madalam, et siis ta jooksis selle trassi ette, et see oli viisavalt madalal, et no, ütleme, kui see mehanism ei toimiks, siis ta lihtsalt sõidaks otsa, Junitskil aga see jäi kenasti seisma, siis emba kummale poole Junitski jooks makkas, siis see kas siis jälitas või tagurdas tagasi Junibus siis. Et samuti on siis sees salongides, ehk siis kõik võimalike kui maja näotuvastusi, piirikontrollides näiteks või mis iganes dokumendi kontrolle teha, et kõik on võimalik tänapäeva tehnoloogiaga siis lahendada. Samuti kui midagi juhtub trassil teisel korrusel siis nii-öelda, et siis teine samasugune mudel, et neil on ees ja taga mõlemal või kõikidel mudelitel on sellised elementid, mis klapivad ideaalselt siis üksteisega, ehk siis neid saab kas siis tõmmata või lükata vastavalt siis hooldusesse, kui vajadus tekib. Ja kui nüüd juhtub tõesti see, et pole seda eelmist võimalust, et siis on kõikides mudelites on sees ka sellised nagu helikopteritelgi turvasüsteemid, ehk siis saab turvaliselt maa peale ennast nii-öelda laskuda. Et kindlasti oluliselt turvalisem kui tänapäeval traditsiooniline rong ja nii nagu lõunamal sõidetakse, et ja, see on lihtsalt see illustreeriv pilt siia juurde. Siis neljas punkt on Skyway mudelid ja tooted, ehk siis meil on täna reaalsed mudelid ja tooted valmis juba. Me oleme, kui on Nitski saada järgi, et me oleme ligi 10 aastat ees teistest võimalikest konkurentidest, kes alles piltidel nii-öelda kujundavad neid tehnoloogiaid. Ja tänu patentidel on võimatu teha järgi ka täpselt samasugust nagu on Skyway. Et see intellektuaalne vara on ikkagi kaitstud. Ja arvestades siis turu suurust, kogu maailm täiesti võtmatu turg on see veel, mille ei ole tehnoloogiades, siis potentsiaal on üüratu. Et siin on ka mõned mudelid näha. Univind näiteks on ka sõike, mis sobiks hästi Alpidesse, et see juba liugleb Ökotehnopargis. Ka Unipaik on seal. Unipaik oli üleüldse esimene Skyway, mis sertifitseeriti see koos Unibussiga, siis see on paremal üleval. Et need 2017 aastal juba said, ütleme, Valgevene ja Venema standardite järgi sertifikid. Ja muidugi arendatakse pidevalt, et täna on ka arenduses siis üle 100 inimese mahutavad mudelid ja mis on veel, ütleme, mille töö alles algab, on siis ülikiire Junibus, kuni siis 600 km tunnis sõitev siis sõiduvahend ja selle lihtsalt see on veninud ainult selle tõttu, et pole saadud luba Valgevenelt ehitada siis sinna Marina Gorka lähistele trass selle jaoks, et sellest lihtsalt ei piisa 1 kilomeetri trassi pealt, seal on juba katsetatud teda küll, olen ise näinud, kuidas sõidab, aga vaja on tegelikult ligikaudu 20-30 kilomeetri pikkus siis trassi, et ta jõuaks kiirendada, hoida kiirust ja ka aeglustada. Ja kuna alguses olid siis see roheliste partei nii-öelda, kes veto peale, siis tõmbas sellele trassile, mis algselt plaanis oli mõned aastat tagasi juba. Ja põhjendus oli siis linnuliigid, mille siis pesitsuskohad oleksid siis hävinenud, kui oleks trass ehitatud. Sest et noh, algselt meil ei ole ju mõtet kohe teda 30 meetri kõrgusel ehitada, et see on tohutult suurem ressurss. Et selle jaoks oleks ikkagi vaja ka rada
teha nagu vabaks, vähemalt teatud määral. Aga praegu käivad läbirääkimised, nii-öelda tema Araabiaühendemiraat siis anti juba maatükki eraldati Abu Dhabis, öeldi, et tehke siia, aga see on poole võrra kulukam ja sellepärast Anatoli Onitski tahabki ikkagi seda saada Valgevenesse, seda esimest test-trassi, sest et säästa finantse ja arendada edasi ka teisi nii-öelda mudeleid, et see peaks, need läbirääkimised peaksid olema lõpukorras ja loodetavasti siis kas sellel aastal või järgmisel aastal saab siis hakata pihta sellega. Et ühes viimases intervjuus ütles ka ta, et kahe aasta jooksul see valmis peaks saama. Et see on ka see periood, ütleme nurgakivi, kuna siis investeerimisvõimalus sellisel kui nagu täna on lõppe, peaks ka olema siis, kui saab valmis ülikiire trass, mis tähendab, et täna on meil tegelikult võimalus investeerides saada siis ema ettevõtte tehnoloogia osakuid, mis tähendab, et me võtame osa üks kõik, mis projektist, mis üks kõik kuhu maailmas tuleb, et seal kasum jagatakse siis ära kõikide aktsionäride vahel. Et hiljem tuleb ilmselt projektipõhiseks, muutub see, kui tulevadki konkreetsed projektid, kuhu on vaja lisarahastust, et siis saab investeerida ja siis saab ka sealt tulu. Aga kuidas see mehanism täpselt välja näeb, seda ma veel ei tea. Lihtsalt see on minu asjalt oletus. See projektipõhine nii-öelda mehanism. Aga mis on veel revolutsiooniline, on nüüd siis unicondid, ehk siis merekonteinerid vedavad masinad. Siin on ka mul hea pilt sellest, illustreeriv pilt, et selle trassi ehitus nüüd käib. Araabias 2,5 kilometrit tuleb. Saab siis merekonteinerid nii peal kui ka all, mis tähendab, et kahes suunas korraga ja see muudab oluliselt efektiivsemaks siis ütleme kaubaveo transporti, sest et keskmine täna merekonteineri vedavate ütleme siis rongide või veoautode keskmine kiirus on kusagil 30 km tunnis ja isegi vähem kohati, kui me arvestame kõiki neid pause, mis on kohustuslikud ja liiklust ja nii edasi. Et see ja siin on meil kusagil 100 kilometrit tunnis võimalik neid siis on tootud, see on juba 2,5 korda kiirem on kiirus ise kui ka ütleme see, et me saame siis nii peal kui all mõlemas suunas siis vedada. Ehk siis seda väga oodatakse ja see saab kindlasti üks revolutsiooniline olema tehnoloogin aspekt siis Skype puhul. Viies punkt on siis see, et meil on täna nõudlus igal pool, et kui me käime ka maailmas ringi, siis nagu ma rääksin, suuremates linnades on infrastruktuur juba alumisel ja siis esimesel tasandil olemas ja probleemid endiselt kasvavad. Et lahendus leida, siis püütakse küll minna ökoloogilisemaks ehk elektri peale ja jalgratta teid teha, et inimesed rohkem hakkaksid liiklema siis ütleme ühistranspordiga ja ise nagu nii-öelda kas siis nende tõukerataste või ratastega ja aga no ütleme sellist transporti, mis suudaks palju inimesi kiiresti vedada ja efektiiv ehk siis ühistransport, et seal on ja teha seda punkt oli, turvalisuse punkt oli ka see, mis ma praegu lihtsalt jutu käigus nüüd tuli, et teisel tasandil olles meil ei ole liiklusõnnetusi, et me ei põrku kokku esimese tasandi transportidega, et see on ka väga oluline aspekt. Ja nii. Kuues punkt on siis see, et meil on tugev meeskond, üle 1000 töötaja, mis seal on kõik... Tegelikult täna ma vaatan, et mul on siin 1000 töötaja sisse jäänud, tegelikult on meid korona kriisi ajal natukene vähenes, et see on üle 600 on hetkel töötajaid, aga ikkagi sellegi poolest on 5 aastaga arenetud väga kiiresti ja seal on kõik võimalikult parimad ja helgemad pead ja näiteks sellist tehnoloogia, ütleme seadmete komplekte või ütleme seadmeid ei ole mitte ühelgi teisel Valgevene ettevõttel, nagu on seda Unitskil ja Skyveil. Ehk siis nii tasemel ja sellised võimsad seadmed, millega saab tööstuslikud seadmed siis.
Seitsmes punkt siis on see, et on finantsiliselt kasulik ja siin on siis kaks sellist suuremat siis gruppi, keda ma näen, et ühed on siis tellijad, et siis seda tellivad olgu see kas siis valitsus või riigid ütleme või eraettevõtted, kellel on vaja sadamates näiteks kusagil või mõni muu, kellel noh, kuurordid või transiidiettevõtted või nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui me võrdleme hindasid, siis ütleme, see antud tabel juba illustreerib väga hästi, et me oleme ligi 5-10 korda soodsamad tegelikult kui teised tehnoloogiad arvestades kõiki muid positiivseid aspekte, mis kaasneb Skywayga. Et siin tegelikult ei olegi nagu küsimust, kes millist tehnoloogiat nii-öelda eelistada ja miks ei peaks olema see Skyway. See on aja küsimus kõik, et me jõuaksime siis nii-öelda jõuaksime siis sinna punkti, kus on sertifitseeritud ja on esimesed projektid käima löödud ja need, ütleme, sellised komertsprojektid ja on positiivsed tulemused ja siis hakkab see nii-öelda see pall veera. Suur töö on tehtud. Nagu ikka alati tehnoloogiate arendamisel see eelperiood kestabki kõige kauem, kus kõik ootavad lihtsalt. Meil tuleb olla nii-öelda investoritele ka kannatlikud ja lasta siis rahulikult sellel asjal toimida ja ühel hetkel siis neid vilju nautida. Nii. Ja Unibussi sertifitseerimisest ma rääkisin, et Euroopas see algas eelmise aasta lõpus tegelikult juba, et see oli väga, väga hea ja uudis nii-öelda. Siis mis on meil on see, et erinevad siis Araabia valitsused, valitsuse liikmed siis ja delegatsioonid käivad pidevalt Sharjah katsetuskeskuses tutvumas masinatega. Sellel aastal esimene, ütleme, tellimu on nii-öelda algirast peaks töösse minema, aga mis täpselt see on arvatavasti Korfakan linn kõikide Araabia meedia teatas, et Korfakani linnas siis üle 10 kilometrine trass on, mis siis võiks saada meie esimeseks aadressprojektiks. Vaatame, kuidas see areneb, et mina ootan põnevusega. Ja Stroess tehnoloogia transporditurgu, et see on sama nagu ütleme siis võibolla mobiiltelefonid või nagu internet muutis elu või ütleme mis meil veel siin on heid analoogi tuua, et igaüks kindlasti teab mõnda, mis on teinud nagu telefon näiteks ja kui faksi pealt, et täpselt sellised, et juba seal sees olla, et selle sama mudeliga, mis te näete seal Unibus üleval, mis sõidab, Unicar tähendab, vabandust, on selle nimi. Et siis seal olles juba, see on väga vahva, sa oled 15 meetri kõrgus ja näed kõik ümber ringi, saab üle liuelda teistest nii-öelda objektidest või esimese tasand ütleme, et ta saab innas olevatest noh, nii autodest, inimestest, ka puudest, et tegelikult saab Skyway tõsta ju cirka 50 kui nii 100 meetri kõrgusele kogu selle trassi. Et see teeb ta kõik eriliseks. Ja no, ütleme võibolla viimastest uudistest võiks veel, mis mul siin pildina ei ole välja toodud, aga on see, et siis ettevõtte osaleb ka näitusel Expo Dubais ja see kinnitati ära. See toimub alates siis 1. oktoobris kuni 31. märtsini. Ja et potentsiaalsed kliendid näiteks saavad ühildada näituse programmi siis Sharjah külastusega, et nägemaks Stroess transporti praktilist realiseerimist. Ja et ja siis seal katsetuskeskuses Sharjahs on siis esindatud toimiv Stroess reelsse stakkaad, reisijaamad, juhtimiskeskus ning troopikasse mõeldud reisijate kauba või veeremid, mis on veel vahva on Õkko maja on samuti siis Sharjahsse, mis see on üleüldse esimene puust maja, mis on kunagi ehitatud, ütleme ametlikult siis Araabia Ühendemiraatides ja selle loa siis andiski valitsus Skyway, mis näitab jällegi kui head suhted ja sidemed siis meil on
ütleme Unitskil ja Skyvil on siis Sky Araabia Ühendemiraatide valitsusega . Et selles suhtes on see väga positiivne . Jah , ma mõtlen , võib-olla see , et algas see esimene konteinerite veo . Kõiki neid uudiseid saate te lugeda ka ise Skyway nii-öelda enda isiklikust veebikabinetist , et seal on ka kõik uudised olemas . Et nüüd viimasel ajal on muidugi palju meedias olnud jälle Skyway nii Araabia Ühendemiraatides ja isegi The Nationali ajakirjanikud käisid siis keskuses Sharjas vaatamas , et see on väga-väga uhke jällegi . ja pealkiri oli siis esimene pilk maapinna kohal kulgevale ülikiirele elektritranspordile Sharjas . Et siis tõesti , kui me mõtleme , et linnasiseselt on kiirused kuni 150 km/h võimalikud ja linnade vahel ütleme kaugmaa puhul siis kuni 600 km/h . et see on ikkagi , see on tõesti eriline selles suhtes . et see ei ole niisama ja muidugi noh , palju käib tööd praegu Vietnamis , siis Aafrika riikides on väga suur huvi Euroopas lihtsalt võtab kauem aega , kuna siin on see bürokraatiline ja ütleme , killustatus on oluliselt suurem . ja ma tean ka Venemaal toimub väga aktiivne töö praegu , et siis tegelikult üle kogu maailma niisugustes suuremates kontingentides töö käib . et see on ainult aja küsimus , millal me siis nii-öelda , millal projektid päriselt siis , kui mis projektid käiku lähevad , millal siis hakkab teenima ka ettevõtte tulu ja seeläbi siis ka investorid . aga mina tänan teid osalemast . Järgmine veebinar toimub siis 2 nädala pärast . Juulikuu , peaks olema juulikuu alguses . kui ma nüüd ei eksi , kohe ütlen teile , et see toimub . Suure tõenäosusega me teeme selle 5. juulil , see on esmaspäev . et juulikuus tuleb juuli alguses kohe esimesel nädalal . et aga no sellest saab teada , et saadab Raivo Stenman kõigile nii-öelda teate , et juulikuu on lihtsalt natuke teistmoodi , et ei saa päris sama rütmiga teha , et siis seal on veel lahtine , et sellepärast mul ka ei olnud teda siin välja veel toodud . see on selgumisel , aga kindlasti toimub juulikuus , et olge kohal ja kutsuge siis ka ise ka uusi inimesi , et ka nemad siis näeksid ja tutvuksid , mis toimub Skype maailmas . aga suur tänu teile kõigile .